Bugel ar glav, gant Mai-Ewen. Sellit ouzh Amako o vont d'ar skol, gwasket un tamm he c'halonig. Ha perak 'ta gwasket dreist-holl er mintin-mañ ? Hiziv, evel pep meurzh vintin, e vo kentelioù haiku gant mestr Matsuda. Drouk-kof gant Amako, n'eo ket dre 'n abeg ne gar ket Amako fardañ haiku, er c'hontrol ! Met atav aon ganti da faziañ, da respont a-dreuz, da vout gourdrouzet, da remerkañ sell du ha dremm taer mestr Matsuda. Sur eo-hi ne gar ket ar mestr anezhi. Perak ne lâr ar mestr kazi netra d'ar vugale all, nemet lakaat e viz-yod war haiku ur skoliad, ur skoliadez, hag eviti, Amako, e kav atav un dra bennak, ha rust e vouezh, da rebechiñ dezhi. Ar gentel hiziv 'vo diwar-benn ar glav hag aketus, levenez enni, eo bet graet he zri haiku gant ar plac'hig. Strivañ a ra atav da blegañ diouzh reolennoù ar vistri gozh ha pa gav anezho un tammig re strikt a-wechoù. Teir gwerzenn, pemp silabenn evit ar werzenn gentañ, seizh silabenn evit an eil gwerzenn, pemp silabenn evit an niziwezhañ. Setu 17 silabenn dre-holl. Nebeut a verboù, rim ebet, ur skeudenn drumm evel ur flash, an endro, an amzer, al loened, ur prantad eus ar pevar c'houlz amzer, ha lezel da darzhañ an trivliad, pe get. Da lenner neuze da zivinout ma'z eo ar santimant kuzhet. Ha setu ar glav o veuziñ ar gêr vras, hag Amako da redek evit kaout un andor.